Qırımda saba kene de tintüvnen başlandı. Saat altıda işğalcilerniñ quvetçileri Qarasuvbazar rayonınıñ Bağça Eli, Bogatoye, köyünde yaşağan Eldar Fetlâyevniñ evine surıp kelgen. Qırım birdemligi haber etkenine köre, Ekstremizmge qarşı küreş merkeziniñ hadimleri patlayıcı maddeler qıdırğan. Sanki dersiñ birevden patlav azırlanğanı aqqında çaqma kelgen. Eldar Fetlâyevniñ buna nasıl alâqası olğanı belli degil. Onı şaat sıfatında sorğudan keçirecek olğanlar, o ise, belli olmağan cinaiy dava çerçevesinde tanıqlıq bermekten vazgeçken. İzyali oni, znaçit, dva planşeta, telefon i disk kakoy-to. Pravda, ya ne videla, gde oni ego vzyali, no v kontse uvideli uje. Kak vsegda u krımskih tatar ne nahodят ni orujia, ni vzrıvçatki, çto govorit o tom, çto krımskiye tatarı nikakim obrazom ne svâzanı s terrorizmom, so vzrıvami, s teraktami i tomu podobnoye, kak bı pravohranitelnım organam eto ne hotelos, a izımayut liş knijki, kotorıye prinosyat s soboy, libo tehniku, takiye kak planşet, telefon i fleş-nakopiteli. İşğalciler Aqyar sakinini casuslıqta qabaatlap tuttı. FSB hadimleriniñ versiyasına köre, genç Rusiyeniñ Qaradeñiz flotu aqqında gizli malümatnı toplap Ukraina istihbaratına bere eken. Sanki dersiñ gizli malümat berilmesi işğalciler ordusına büyük zarar ketirgen, dep qayd etile FSB tarqatqan beyanatta. Gençni iyünniñ soñuna qadar apiske alğanlar. İşğalciler onı casuslıq ve devlet hainliginde qabaatlap, 20 yılğa qadar azatlıqtan marum ete bile. Qırımtatarlarnıñ soyqırımı toqtatılmalı, qatil Putin ise bütün dünyağa telüke. Böyle plakatnen ve ukrain bayrağınen rusiyeli Mariya Mnatsakanova Bratislavada Slovakiya prezidenti sarayı yanında narazılıq keçirdi. O, Qırımda qırımtatarlarğa nisbeten üçünci soyqırım ötkerilgeni ve işğalnen razı olmağanlar repressiyalarğa oğratılğanını hatırlattı. Rusiye tecavuzı toqtatılmasa, bütün dünya zarar körecek, dedi. Он мечтает возродить СССР. И как бы и сейчас Путин опасен для всего мира, потому что сейчас, значит, он заключит аншиз с Беларусью. Потом будет война с Украиной, скорее всего. Может, не сейчас, но потом. А потом уже все, потом Европа. И он действительно очень опасен. И Украина сейчас борется с, с мировым злом. И сейчас Украина как бы на передовой. Bunen beraber, dünyada yekâne qırımtatar telekanalı ATR saqlanmasını çağırdı. Onıñ sözlerine köre, ATR işğal etilgen Qırımda olğan aqiqatnı köstere. Сейчас закрывается и канал, сейчас пытаются закрыть уже третий раз крымско-татарский канал АТР, который собирает весь материал по тому, что творит Россия в Крыму, что творит ФСБ, там происходят облавы на дома крымских татар. Qırımnıñ Yuqarı rus mahkemesi Sevilâ Umerovağa nisbeten bir kişilik narazılıq içün başlatılğan memuriy davanı toqtattı. Keçken sene küzde on üç yılğa mahküm etilgen siyasiy mabus Riza Umerovnıñ ömür arqadaşı üküm çıqarılmasdan evel yazılı plakatnen bir kişilik narazılıqqa çıqqan edi. İşğalci polis hadimleri karantin qaidelerini bozdı dep, oña nisbeten protokol tizdi. Canköy rayonınıñ işğalciler mahkemesi onıñ areketlerinde qaide bozuluvını körmesten dava baqılmasını qapatqan edi. Amma protokolnı tizgen polis hadimi Qırımnıñ Yuqarı Rus mahkemesine şikâyet berip, dava ğayrıdan Canköy mahkemesinde baqılmasına irişti. Ekinci sefer mahkeme davanı baqıp, tenbiyelev çıqardı. Bugün ise Qırımnıñ Yuqarı Rus mahkemesi Tenbiyelevni lâğu etip, davanı qapattı. V sostave postupka Ömerovой Sevili netu priznakov administrativnogo pravonarušeniya i postanovil rešeniye Džankoyskogo rayonnogo suda otmenit po pričine togo, çto Ömerova Sevilâ Ametovna Niçego ne naruşala. Tamır halq ğayıp oluv tarzda. Halqara cemaatçılığı Kremlge basqı etip, Rusiyede olğan etnotsidni toqtatmalı. Birleşken Milletlerde Ukraina kvotası ile Erzâ milliy areketiniñ lideri Sırets Boliyen çıqışta bulundı. Bu Edil boyunıñ tamır halqı erzâ tilinde ilk çıqış oldı. Ukrain ve erzâ bayraqları ile Boliyan dünyanı Moskva repressiyalarını toqtatması içün basqı etmege çağırdı. Onıñ sözlerine köre, 30 yıl devamında erzâ millet vekilleriniñ sayısı eki kerege eksilgen, bir millionlıq halqtan büyük olmağan etnik gruppa qalğan. Halqnıñ aqları içün küreşkenler repressiyalarğa oğratıla, atta öldürile, dey. Diger tamır halqlar da Rusiyede aynı vaziyette. Народам Росії заборонено мати власні політичні партії, університети чи навчатися в школах рідною мовою. Тільки танці в національних костюмах. Той, хто бореться за права свого народу, переслідується поліцією як екстреміст чи піддається примусовому психіатричному лікуванню як божевільний. Ерзя можуть вижити в пандемію коронавірусу, але не можуть вижити в Російській Федерації. Лише міжнародний тиск на Москву здатен вберегти нас від останньої фази етноциду. Etnocidin meyilce fazadan. Действующее руководство Donbass meselesi muzakere etilecek olsa, ilk evelâ sözde DNR ve LNR yolbaşçılarınen körüşip muzakere keçirmek kerek. Böyle Putin Zelenskiyniñ Donbassta körüşme teklifine cevap berdi. Putinniñ sözlerine köre, Zelenskiyden Moskvada körüşip, eki devlet arasında olğan munasebetlerni muzakere ete bileler. Bu sual Rusiye prezidenti Beyazrusiyeniñ tanılmağan prezidenti Aleksandr Lukaşenko ile körüşkeni vaqıt köterildi. Putinniñ sözlerine köre, Zelenskiy ile istegen vaqıtta körüşe bile. В последнее время действующее руководство Украины предприняло очень много шагов, разрушающих российско-украинские отношения. Это касается ряда проблем в двухсторонних отношениях напрямую. Это касается отношения к Русской Православной Церкви и ее разрушения, по сути, попытки ее разрушения. Это касается отношения к русскому языку и к русскоговорящим гражданам Украины и к российским гражданам, проживающим на Украине. Очень много было шагов, направленных на разрушение наших отношений, о чем мы, безусловно, можем только сожалеть. Но если президент Зеленский хочет начать восстановление этих отношений, мы будем это только приветствовать. Возникает вопрос, мы что хотим обсуждать на этой встрече? Если речь идет о об обсуждении проблем Донбасса, то тогда в первую очередь руководство Украины должно встречаться с руководителями республик ЛНР и ДНР. А уже потом обсуждать эти проблемы с представителями третьих стран, которой в данном случае является Россия. Это первое. А второе, если речь идет о развитии двусторонних отношений, то, пожалуйста, мы примем президента Украины в Москве в любое удобное для него время. Aprelniñ 20-nde Ukraina sıñırlarında işğal etilgen Qırım ve Donbassta Rusiyeniñ askeriy quvetleri arttırılmasına bağışlanğan video muracaatta Zelenskiy Putinge Donbassnıñ cenk ketken qısmında körüşmege teklif etti. Onıñ sözlerine köre, Ukraina cenk olğanını istemey, amma azır. Tünevin ise Putin Federal Şurasına yapqan muracaatında dünyanı Rusiye ordusı qullanıp başlanğan Avangard raketa kompleksleri ve Peresvet lazer tertibatlarınen qorquzmağa tırıştı ve Moskva öz pozitsiyasını qorçalamaq içün usullar tapar, dedi. Не прерывалась культурная жизнь России. Aprelniñ 23-nden Rusiye askeriy quvetleri daimiy yerleşüv yerlerine qaytmalı. Rusiyeniñ mudafaa naziri Sergey Şoygu Rusiye arbiy quvetleriniñ baş ştabına Cenübiy ve Ğarbiy okrugları ordusınıñ talimlerini yekünlemege avale etti. Şoygu işğal etilgen Qırımda arbiy talimler keçirilgen Keriç yarımadasındaki Opuk burunına keldi. İşğalciler keçirilgen talimlerge 10 biñden ziyade arbiy ve biñden ziyade arbiy tehnika celp etken. Bu Cenübiy arbiy okrugı. Qara deñiz flotu ve Hazar flotiliyasıdır. Şoygunıñ sözlerine köre, ordu apansızdan başlatılğan teşkerüvde qoyulğan maqsatlarnı becergen. Aprel ayı devamında cebede on ekinci ukrain askeri elâk oldı. Sabadan Lugansk yönelişinde ukrain arbiyi patlav neticesinde alğan yaralardan vefat etken. O, öz ştabında 82 ve 120 kalibrlı mayınlarnen ücümler olğanı qayd etilgen. Bunen beraber işğalciler Peski civarında ukrain arbiyleri pozitsiyasını ateşke tutqanlar. Keçken kün devamında ise sekiz duşman ücümi qayd etilgen. İşğalciler artilleriya, granata atıcı ve atta BTRler ile ücüm etkenler. Неподалік населених пунктів Піски та Південне російські окупанти відкривали вогонь з мінометів 120-го калібру та протитанкового ракетного комплексу. А біля Шумів та Первомайська з мінометів калібру 82 мм, автоматичних станкових гранатометів та великокаліберних кулеметів. Поблизу селища Новгородське противник відкривав вогонь з бойової машини піхоти, а біля Кам'янки зі станкових протитанкових гранатометів. В районі Красногорівки російські окупанти здійснили обстріл з автоматичних станкових гранатометів та великокаліберних кулеметів. Ukraina telükesizlik hızmeti işğalcilerniñ tankçısını yaqaladı. Liman sakini, Donbassnıñ işğal etilgen qısmında sözde DNRniñ tank batalyonınıñ temin etilüv bölüginde hızmet ete eken. Telükesizlik hızmetçileri cenkâverni cebe alanında Ukrainanıñ serbest qısmında yaşağan soy-soplarını ziyaret etecegi vaqıt tutqan. Cenkâver SBU ile işbirlik yapmaqta ve Rusiye tecavuzı aqqında kerekli tanıqlar bere. В Первой славянской бригаде присутствуют граждане, кадровые военные Российской Федерации, ну и занимают там руководящие должности. Кого-то конкретно знаете? Знаю конкретно Странника. Странник такой есть там. Это кто? Командир батальона. Jıtomir vilâyetinde FSB agentini tuttılar. Telükesizlik hızmeti bergen malümatqa köre, o, Rusiyedeki kuratorları içün ukrain arbiy obyektleri, arbiy bölük yolbaşçıları aqqında malümat toplay eken. Agent arbiy bölükler yerleşüv shemasını azırlap FSBge bergen. Yaqalanğan duşman devletiniñ mahsus hızmetinen işbirlik yapqanını tanıp, tanıqlıq berip başlağan. Onı devlet hainliginde qabaatlaylar.